Hey guys, welcome back. We are about to get into Thampo episode 7, so excited about it. Had a really interesting kind of rough day. It wasn't super the second half was kind of strange. So I am excited to finally be able to sit down and watch Thampo and you can slowly see the evolution of my nails de-nailing. So without further ado, let's get into it. See when you say things like that, whether accident or on purpose, people start getting ideas. That's all I'm saying. มึงเป็นไรวะ Everything. เปอร์ช่วยกูด้วย คือมึงยังไม่ได้ไปดูหนังกับพี่เขาเลยเหรอ When was I supposed to go? โชคดีนะเนี่ยที่มึงเจอคนที่เข้าใจอ่ะ มา กูช่วย ถ้าเกิดเอาอันเนี้ยมาอยู่วันนี้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อัดหนักหน่อยวันหนึ่งอ่ะ มึงไหวปะเนี่ย แล้ววันเนี้ย วันนี้จะได้ไปดูหนังกับพี่เขา ได้ เดี๋ยวกูโทรชวนพี่เขาเลย พี่เทมสรุปเพลงใหม่ให้หน่อย เพลงใหม่เราจะมีเบรกแดนปะพี่ต้องรีบคอแล้วนะ ตอนเนี้ยสเกลงานมันต่างกัน หนูต้องรีบวางแผน ไอเทม กูเรียกไม่ได้จนกว่าจะได้ฟังทั้งสองแบบวะมึงอัดไกด์ให้กูหน่อยดิ เอาเนื้อเก่าก่อนก็ได้ เอ้ย มีวันว่างพอดีเลยนี่หว่างั้นกูเอาวันนี้ก็ได้ No, I was busy. I have things to do that day. จะได้จบ อ่ะลองเอาตรงนี้ Okay, you need to officially stop being the leader for this to work. Still be in the group. You just divert responsibilities. I don't know. That's not likely, but you know. That was short-lived. I was happy for a short period of time. Hello. Hi. โก้ผมขอโทษนะ ผมยังหาวันดูหนังไม่ได้เลยอะแต่ถ้าวันไหนผมเสร็จงานไวอะผมจะรีบไปชวนพี่นะ อาจจะกระทันหันหน่อยบอกไม่แน่จริงว่าเมื่อไหร่ ไม่เป็นไร พี่เข้าใจ ช่วงนี้มันยุ่งจริงๆอะ I know, babes. แต่ว่าไอ้เปิ้ลเคยบอกผมว่าเวลามันยุ่งๆอะมันจะคอยส่งรูปไปพี่แก้มว่าทำอะไรอยู่ พี่โอเคแบบนั้นไหม Sure. อืม We're dating, not dating. Why not? แต่ถ้าแกไม่ถนัดอะไม่เป็นไรเลยนะ พี่อยู่ได้สบายมาก แล้วพี่ไม่ถามผมสักคำเลยเหรอว่าผมอยู่ได้ไหม ถ้างั้นผมจะหาทางมาดูหนังกับพี่ให้ได้ We're never gonna get to the movie date, guys. Like, it's never gonna happen. I mean, I know it's gonna happen, but we have 5 episodes left. ได้ Change the song again. Smoke getting in your eyes. Who's crying? Why are there tears? เดี๋ยวเราตุนของไว้เยอะเลยก็ได้นะเว้ย ไว้สำหรับพวกมื้อดึกอะไรอย่างงี้ด้วย ดูทรงแล้วเราน่าจะต้องทำงานกันทั้งวันทั้งคืนเลยอะ ก็ดีนะน้องว่าเตรียมพวกของสำเร็จรูปไว้เยอะๆเลยดีกว่า เพราะว่าไอ้คนที่เขาชอบสั่งข้าวเรากินเนี่ยไม่เคยจะอยู่ด้วยกันเลยตอนทำงาน เอ้า ก็พวกมึงแยกกันทำอะกูมีคนเดียว จะไปอยู่ทุกที่ได้ไง What does he do again? His purpose is to what? Cause ruckus? สรุปแล้วมันจะไม่ว่างทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ปะเอ้า
เกอร์ดีวะไม่งั้นเราคงไม่เหลือเวลาทำ MV หรอกเฮ้ยแต่กูว่าพาร์ท MV อ่ะเราเริ่มเลยก็ได้นะเว้ยแต่แค่ต้องหาคนมาช่วยมึงหน่อยเทมกูไม่ว่างนะกูไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงพี่โป้อะกูว่าเขาน่าจะช่วยเราได้นะ ก็ make sense นะเขาเป็นดีเรคเตอร์อยู่แล้วนี่ โนว่าก็ดีนะความรักการทำเพลงเราจะได้ไม่ต้องรั่วไหลด้วยพี่เก่งว่ะ He's so smart. แล้วงานของพี่เขาอะเขาดูยุ่งเหมือนกันนะเว้ยที่ว่าไปแล้วมันก็งานเยอะแล้วนะเพื่อนงั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเรื่อง MV อะกูจัดการเอง Absolutely not. มึงแปลกๆนะไอ้จุนเอ้าคนจะช่วยงานมาระแวงทำไมงั้นเอาไปนว่าตามนั้นนะกูขอตัวนะ เฮ้ยเดี๋ยวลงงานสวัสดิการนะ เอ้าพวกมึงก็ช่วยกันทำดิบ๊ายบาย What is your goal and your purpose in life? บ้วยงานให้เพื่อนอื่นทำแล้วตัวเองก็ไปนอนชิลชัวร์เลย จริงโนว่าโนเริ่มสงสารพี่โป้ขึ้นมาแล้วอะ ไอ้เปอร์มึงพูดขึ้นมาทำไมเนี่ยดูดิไอ้จุนแม่งทำให้พี่เขาลำบากกว่าเดิมแม่ มึงไม่รู้จริงๆเหรอวะ He's a little bit behind on the uptake. Give him a second. คือที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้ให้พี่เขาไม่คิดมาทำกูแค่จะหาข้ออ้างให้มึงอะพาพี่เขามาอยู่ใกล้ๆมึงไงมึงจะทำ MV มึงก็ทำไปดิมึงให้เขามานั่งเฉยๆปกติก็ได้ปะ เชี่ยคิดงี้เหรอ He's so smart. เนี่ยแล้วมึงดูไอ้จุนแม่งได้ทีหนีงานชิ่งหมดละ เฮ้ยเปอร์ของโปรดมึงนี่เอาปะเก่งมากเว้ย แต่มึงไม่ทันไอ้จุนแล้วเว้ย ยิ้มให้ผมเหรอครับ No, because I didn't even know you were there. ใครจะยิ้มให้คนอย่างแก ที่ยิ้มเนี่ยก็คิดถึงไอเทมไปดิ เราไม่ได้แล้วไง หนักเหมือนนะเราอะแต่เอาเถอะถ้าคิดถึงขนาด Also, นั้น stop looking at your phone when you're crossing the street. ไปทำงานใกล้ๆเขาปะหมายถึงอะไรอะคือผมต้องรับผิดชอบงาน MV ไง พี่อยากมาช่วยผมทำปะเผื่อพี่จะได้ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นไงจริงว่าจุน Don't listen to him. He has nefarious purposes, I think. พี่ต้องช่วยคิดและช่วยทำจริงๆแต่พี่ไม่ได้เก่งขนาดนะ อีกอย่างงานนี้ก็งานสำคัญไม่ใช่หรอนี่ไงไม่อยากอยู่ใกล้เทมหรอมันก็อยาก Okay, just so we are aware of who knows what. Drew knows that Poe likes Tim. สรุปคือไม่อยากอยู่ใกล้เทม Per knows that Tim likes Poe. Neither Tim nor Poe know they like each other. Okay, and neither Drew nor Per know what the other knows. ทำไมต้องเอาเทมมารอด้วยแล้วได้ผลปะ It does. ทำก็ได้โอเคงั้นก็ตามนั้นเดี๋ยวผมส่งเล็บให้แล้วพี่ก็ตั้งใจทำด้วยนะถ้าทำไม่ดีเขาไม่ประทับใจพี่โดนไอเทมโกรธแน่ไอ้บ้านี่ไม่คิดว่าคนเขาจะมีงานของเขาทำว่าไงงานอะไรปกติทำซะที่ไหนไม่เห็นจะเคยทำอะไรเลย I've seen it a couple times. Can't say never. Start using that cup, babes. Here's my thing, right? I can't tell what June's thing is. It bothers me. สารคดีดราฟต์หนึ่งอ่ะฝากทำซับมาให้หน่อยนะเอามาลืนนี้ เชี่ยมาสั่งไหนตอนนี้วะเนี่ย Every time I think he's going to open a FaceTime, he's just opening a call. คุยได้
ชุนมันบอกให้พี่ทำ MV แล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะ พี่ทำเต็มที่เลย มันจะไม่ลำบากงานพี่ใช่ไหม No, it definitely for real will. พี่จะไม่ให้แกผิดหวัง This ให้ feels พี่ like เต a รียมตัว setup เลย for ไป an คุยกับแก issue. พรุ่งนี้ด้วยนะ มาตอนไหน หลังเลิกงานอะประมาณ6 โมง โอเค ผมจะรอคุยกับพี่นะ อืม แล้วก็ วันนี้เดี๋ยวผมส่งรูปให้พี่5 รูปอะ I'm aware. Counted them. พี่ส่งกลับมาแค่4 รูปเอง ฮะ ไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้นะ So unfortunately, now I think we have to have a chart to see how many photos each day we send to each other. I need that on an Excel spreadsheet. Thank you so much. Is it Tima? After roll and then ได้อยู่เอ้ยโยโย โอ้โห Oh, we're excited. กว่าจะมาถึง มานี่เลย เอามาดูที่1 วันได้อะไรมาบ้าง See, I don't know what to do with that information. This is information I just don't know what to do with. แปลก แปลกมาก What are you sneaking for? You guys have an open door concept. อะไรเนี่ย Open มันใช่ doors. ที่หามาเนี่ย เข้าใจมาจริงปะเนี่ย ถ้าแปลกใหม่มันก็ดีหรอก แต่นี่มันใช่ identity ของมาไหม แล้วอีกอย่างนะ ไหนบอกเลิกงาน6 โมงทำไมมาช้าขนาดนี้ รถมันติดได้ไหมล่ะ รู้จักคำว่าเผื่อเวลาไหม ไม่ไหว นี่ เมื่อตอนกลางวันอะโนยังเห็นพี่จุนนั่งหาเลสใหญ่เลย แล้วดูตอนนี้ดิ ตรวจงานจริงจังอีก เหมือนมันอยากปั่นมึงอะ นิสัยเสียไม่เลิกเลย สมัยตอนที่กูสนิทกับไอเทมใหม่ๆนะ ไอจุนแม่งก็ทำเงี้ย Oh, so he likes ไม่ Dame. ฟังเพลงอยู่เหรอ Make it make sense. ใส่ไว้เฉยๆอะเวลาเจอเรื่องไหนที่ไม่น่าสนใจ กูก็จะทำเป็นไม่ได้ยินอะ I like you, Dylan. You're my kind of people. กรฟ้า ถูกเปิดเผยแล้วครับทุกคน แปลว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่เคยได้ยินหมดเลยปะ Okay, so June does this to whoever gets close to Thamp. That's the plan here. มึงก็เพลงเบบีเขาดิ เพลงกับ MV มันต้องทำด้วยกันอยู่แล้วไง ไปเร็ว Go, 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 go. เชยมาก ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย ผมมาวีเพลงอะ I think you guys should avoid looking at each other in front of other people because that doesn't do us any good. กูให้พี่เขาไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว งานกูทำเองได้ มึงยุ่งไม่ใช่เหรอ ไปทำงานมึงดิ ไปดิ ไป จุน I want to choose violence, but that doesn't feel like a good plan. แต่ยังไงก็ยังอยากบีบด้วยตัวเองนะ งานกูครับ I hear you. จะบีฟใช่ไหม มึงมาบีฟกูนี่ ไปบีฟไหมมึงกับกูอะไปตอนนี้เลย มึงมาบีฟให้กูฟังได้ไหมนี่มา Mama told me not to choose violence. She told me do not choose violence. That's what she said. She said don't do it. But June don't make no sense. Like he legitimately doesn't make no sense. I can't figure him out. แกมิจฉาชีพ ไหนบอกว่าพี่ไปทำงาน MV พี่ได้อยู่กับเทมไง แล้วไม่พอมีโอกาสอะแทนที่พี่จะอยู่กับเทมแกกลับลากเทมออกไปคนเดียว หลอกกันนะชัด หลอกอะไร คนเขาจะให้มา Okay, so hear me out. In this show called Girl Meets World, which is a Disney Channel original show, right, from like 2010s or something, there is this episode, right? Where am I going with this? I had a really good point. I think I lost it.
Hold on, because it just happened. Okay, where I had it. ช่วยคิด MV แท้ๆนี่อะไร ถามหาถึงแต่ไอเทม จะได้เป็นไม่ได้ดีเรคเตอร์อ่ะ อีกอย่างนะ คืนผมให้พี่ไปฟังบีฟไอเทมงานไม่เสร็จหรอก รู้เรื่องเหรอมันจะ Remember that? Okay, so Riley and Maya are the two main characters, right? Riley is the daughter of Corey, right, from Boy Meets World. That's the premise of the show, is his daughter's world now. Anyway, so in the show, right, there's this whole like story plot line from all 3 seasons where Riley is into this guy whose name I don't have for you right now. But anyway, there comes a point where Maya, right, in order to protect Riley from the boy, ends up kind of becoming Riley. And so I wonder, on that premise, loosely discussed to you right now, is and Maya tries to vet basically the guy, right? So I wonder if this is June's way of protecting his friend and vetting the people around him, or is he just being jealous? I don't know. จะบีฟอะไรอ่ะ เอาล่ะอ่ะนะมึงจะบีฟอะไร I don't think you needed to come here to be เพลง briefed. นี้เป็นเพลงมีเดียมนะ BPM ประมาณ 94 มูดมันจะป๊อปหน่อยๆแต่ยังคงสไตล์พอปเอาไว้ แล้วก็น่าใช้รามแบบฟลิปกับพวกจังหวะพาราดิโด รู้เรื่องไหม He would have said it in words that made sense to him. I promise you. เห็นไหม ผมเลยต้องไปฟังบีฟมันด้วยตัวเองไง ที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยรู้ไหมว่าเพื่ออะไร I don't. ไม่ เอาเถอะ ยังไงก็ส่งเล็บมาให้ตรงด้วยแล้วกัน ส่งมาได้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวคืนนี้สแตนบายรอ โอเค เอาไปพรุ่งนี้ได้ไหมอะพี่นึกมาสั่งงานเพิ่มอะต้องทำทับส่งพรุ่งนี้ น่ารำคาญว่ะ ข้ออ้างเยอะแยะ เมื่อไหร่จะได้จริงจัง These are all legitimate things. He has a job. มีงานจริง งั้นเอางี้ตามมา Follow you where? What is this location? What is this secondary location? Just like for hindsight, I feel like we should stop following June every time he says, let's go this way. หาที่ทำงานเนี่ย ที่นี่ไม่ค่อยมีใครมาหรอก ปกติเอาไปนัดคนที่แบบไม่ค่อยอยากให้ใครเห็นอะ อ๋อ ที่เขาเมาส์กันว่าแกชอบแอบเดทแต่ไม่มีใครรู้ เพราะเงี้ยเหรอ เก่งจังเลยนะเรื่องซุบซิบเนี่ย ถ้าเรื่องงานเก่งอย่างนี้สงสัยจะเป็น CEO แล้วมั้ง ไอ้บ้าเนี่ย นี่ครับ This feels like a date establishment. This does not feel like a work สวั establishment. สดีครับ 2 ที่ครับ ขอมุมส่วนตัวนะครับ เชิญด้านในครับ This is why I said stop following the boy. It doesn't do us any good. What is this? Where are our accomplishments? What are we trying to do right now? ด้านนี้ครับ That looks like a place to take a nap. I'm gonna be honest with you. That feels like a place to lay out and take a very quiet, jazz-filled nap. รับเครื่องดื่มอะไรดีครับ เอาโอแฟชั่นครับ พี่กินอะไร เออ ง่ายๆแล้วกัน เอา dry martini ครับ ได้ครับ เดี๋ยวนะ พี่เพิ่งบอกว่าพี่มีงาน ก็นี่ไง ทำงานดิเปิดคอม You better have Wi-Fi too. เดี๋ยวพี่เอางานที่พี่ต้องส่งพรุ่งนี้นะมาให้ผม แล้วเดี๋ยวผมจัดการให้ แต่วันเนี้ยพี่ต้องขายไอเดียให้ผมไม่ได้ เพราะยังไง MV ใหม่มาพี่ก็ต้องท แกจะมากดดันพี่อย่างนี้ทำไมเนี่ย ำก็พี่อยากเป็นผู้กำกับไม่ใช่เหรอ ที่เอา MV มาให้แล้วกดดันขนาดเนี้ยไม่ใช่เพื่อให้พี่มาเจอไอเทมหรอกนะ แต่
ก็เพื่อตัวพี่เองทั้งนั้นอะ See, that's what my brain was telling me, and I don't know what to do with that information. ผมอยากทำให้พี่รู้สึกว่า ตัวเองทำได้อะแล้วก็ทำได้ดีด้วย That can be friendly, that can be because you're my friend's boyfriend, or that can be boyfriendy. I promise you right now, GMMTV, if we do all this work for them to end up together, which I know is not ผม likely, ไม่ but it's ทำอะไร making ให้ it feel เขา like ชื่น it ชม is, หน่อยเลย will never trust you again. I will never trust you again. He's so cute. Okay, so I think what we need to start doing is recognizing that Dem and Bo are a beautiful reason why we're here. But I think a lot of us are staying also because we can't figure June out. And it's becoming a daily game of tag you're it. ที่ไม่ต้องแคร์เงินอะไม่ต้องสนด้วยว่าใช้อุปกรณ์อะไร เอาให้เห็นภาพก็พอว่าแบบอยากได้ภาพแบบไหน I love that he's a teacher. He's like teaching him and training with him and like letting him grow as a director, right? Which is a lot more than Tim was going to do because Tim was just going to go flirt with him, which I'm down for too. So I like that. But I don't know why. แบบนี้อะ มันไม่เข้ากับเนื้อเพลงไหมล่ะแล้วจะมีโจทย์ To be คืออะไร fair, most music videos in the Western world, i.e. America, คิดว่า don't fit their ผิด lyrics บน either. So don't know if that's a huge เก็บ determining เปล่า factor. แล้ว I haven't seen many T-pop music videos, but the American ones, I had to stop watching American music videos because they just would not match their lyrics. ก็ลองร้องเพลงให้ฟังอีกทีได้ปะได้ดิ Daddy. Okay, there's a small part of me that just started giggling, and the other part of me got really, really anxious because I'm uncomfortable. เจ็บได้ไหมชอบเธอได้หรือเปล่ายังไม่มีใครใช่เปล่าเธอนั้นทำให้แทบจะหยุดหายใจ So I think the thing that's messing with the everything parts of my soul is that June is looking directly at Poe. Poe is looking off because Poe's eyes are quite literally only for them. But it feels like June's eyes might be for Poe. But I don't know. See, look, that's the face. That is the face you get when you want to have an eye contact moment with an individual who's not eye contacting. But he doesn't look discouraged because if I wasn't getting eye contact, I would look discouraged. He doesn't look discouraged. He looks impressed and cutesy. So makes me think that wasn't his end goal. But again, I don't flipping know. Now, as you can tell, that's not sitting well in my spirit. แต่ผม I don't ไม่ think ต้อ he ง needed เพิ่ to ม hold his face to do that, though. I'm just thinking about it, running it back in my head. I didn't need to do all that. ก็ You also didn't need to come here to do that. But also, if you had stayed at the house, Tim would have been all up in that flow. ดีนะ I'll let you know that right now. See, that could be the side eye of a friend who's happy that their friend is progressing. That could be what that is. This right here is just jealousy. This is straight. I do not know the status of our relationship, and อ้าว I am jealous because you're spending way too much time with somebody that's not me. รอพี่ไง พี่บอกไปกับจุนผมก็เลย อ๋อ แกอยากรู้ใช่ไหมว่า KMV เป็นไงบ้าง No, I นี่ could care less at this นี่ exact คุณมา moment. ตามงานถึงที่นี่เลยเหรอ เปล่า ผมไม่ได้มาตามงาน คือ ช่างอะแล้ว ไอ้จุนไม่มาส่งพี่เหรอ I would like you to use your words, babes. อ๋อ ไปก็ดีแล้ว What? ฮะ
ไม่มีอะไรแล้ว สรุปแกจะดูไหมว่าคิดอะไรกันได้ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเปล่าพี่ขึ้นห้องอะ I'm so sorry. You waited out here for X knows amount of time อ่า for you to say, nah, never mind? I'm more confused than a confused puppy right now. Y'all right? Y'all is 5 meters apart. What y'all doing? That little smirky walk off was unnecessary. It was so cute though. It was so cute. Unnecessary though. รูปสุดท้ายผมขอตอนนี้พี่ถึงบ้านแล้วนะครับ Listen, where there's a will, best believe Tim gonna find a way, okay? Someone might have to tell him how to do it, but he gonna find it. ไอเดียก็ประมาณนี้ ทุกคนว่ายังไงกันบ้าง โหพี่ถูกต้องมาก ถูกต้องที่สุดเลย มันแบบทำถึงอ่ะโหพวกพี่สองคนเก่งจริงอ่ะ ไม่เสียแรงเลยที่พี่ทำทั้งวันทั้งคืนอ่ะ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก Please stop encouraging guys. It's really not helping Tim at all. หลักๆก็คนเนี้ยละ Oh, God, are we sharing? Gosh, don't do that. Don't do that in my face. Not in front of my salad, not in front of my drink, nothing. I like that shirt, Dylan. That's a fun shirt. ว่ามันไม่เหมือนเขาเลย นี่แหละที่เขามาติดถูกต้องแต่เริ่ม มัน ต้ ไม่ น เหมือนใครแอดออกเลยคุยไม่มีฮะคุยไม่มีได้เดี๋ยวส่งให้เจอปะ ใช่ละ What are you doing, friend? ไม่คิดว่ามึง Okay, so you see the arrow that just shot through my heart right now? Do you see it? Because I feel it. And the smirk. The smirk. It's like he knows. That doesn't make any sense. He doesn't know. Right? Y'all need to finish this music video so y'all can go on this date. That's what's happening right now. Man, November just shot by. I was like, I'm so sorry, fam. What was that tap? It was like, I'm so sorry. ถ้ากันแดดยัง Okay, I know y'all don't want to mess up the makeup that was placed on y'all, but what screen of skin is being anti-sunned with that little amount of sunscreen? I just need to know. Boy, if you don't back up 1,800 feet, your face ain't got to be on my shoulder like that. Also, he's really good at what he does. That's what makes it so upsetting. He's so good at what he does. I know it's a little skippity. Part of me wants to pause it, and the other part was just I'm invested, and I just want to keep going. Skippity it all. Hi, Glasses. Welcome back. คือที่ผมส่งเมสเซจไปให้พี่อะ You did. อ๋อ I have one of ร้าน those. ชายนางเหรอไหนๆก็ทำงานเสร็จแล้วอะพี่คงไม่ได้เหนื่อยเกินไปใช่ไหมที่จะไปดู ไม่เลย ไปได้ขอยังช่วยหน่อยทำไมอะก็หนังมาจอโรงแล้วอะแต่ช่วงนี้พี่ก็ดูสนุกกับ MV ด้วย You asked? You know what? พี่คงลืมไปแล้วอะ
เอ้ยบ้าเหรอจะลืมได้ไง In my personal opinion, you could easily have forgotten. พี่ดูเข้ากับจุ There's น a ได้ lot ดี of things happening. ดีอะไร I think the thing that Thing makes is me not feel die. better is they're not even playing around with the idea that Poe might like June. It's a complete dismissal every time it's ถ้าไม่ brought มี up. จุนอ่ะก็คงไม่ได้อย่างนี้หรอกแกรู้ไหมมันอ่ะโคตรเขี้ยวเลย แต่ว่ามันก็ช่วยพี่คิดงานออกได้ แล้วก็รอดจากงานประจำด้วย That's a very interesting June you are getting presented, because that's a different June than the June we're used to. ครับพี่บิ๊ก Yep, more confused than a Okay, confused happy. puppy. That's what's happening there. เดี๋ยวผมรีบแก้ส่งให้นะครับ อะไรอ่ะ Okay, this is what I'm gonna จะช say. วนไป He's บาร์ลับ cute, อ่ะ ฉลองที่คิดงานได้ไง but we can't. นี่อย่าบอกนะว่าพี่ไม่คิดจะขอบคุณผมเลยอะที่ทำให้พี่รู้ว่าพี่ทำได้ดีขนาดไหนเนี่ย You know, right? ขอบคุณอะมันขอบคุณอยู่แล้ว แต่ไว้ซื้อขนมให้แทนได้ปะที่แกบอกว่าต้องทำให้เขาเห็นว่าเราเก่งขึ้น เขาก็เห็นแล้วนี่ไง See, that looks like the face of somebody who just got his heart broken by a ไม่ได้จะ crush. เดท And he does not know. ขอบคุณมากเลยนะจุน He thinks they've been friending. That is the sign of somebody who just got his heart broken and is very severely disappointed in พี่ somebody's ขอตัวไปเคลี behavior. ยร์ให้ไปก่อน Ooh, ถามเลยหน่อยดิ วันก่อนที่พี่โป้จะไปเซ็น MV อ่ะ ที่แกบอกว่าไอ้จุนทำงานทั้งคืนอ่ะ ใช่ MV ตัวนี้ปะ ถามแปลกจัง แล้วใช่ใช่ปะ โนไม่แน่ใจหรอก แต่จะว่าไป ไม่แน่ใช่เลยพี่เทม he had a crush. นั่นมันทำอะไรวะ เท่าที่โนรู้ เหมือนจะทำซับไตเติลมั้ง ซับไตเติล อันนี้ปะ เชี่ย พี่รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ เอ้า ก็พี่บิ๊กเพิ่งส่งเข้ามาในกลุ่มพวกมึงไม่มีใครคิดจะเข้าไปดูเลยเหรอวะ ยุ่งกันขนาดนี้อะนะ มึงนั่นแหละเอาเวลาให้ไหนไปดูวะ ก็งานกูเสร็จแล้วอะ He had his job. แปลกๆอะไร Everybody else was cross discipline. The man says, I'm here to write a song and I'm out. That's what I need to do. มีอะไรคุยด้วยหน่อยดิ I think y'all might be into the same boy. But I really feel like we should talk it out because you're best friends. เชี่ยพวกมึง เกิดเรื่องใหญ่แล้ววะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ I really feel like this conversation needs to happen though. Hey, you? How did they get the song? Who gave them the song? I'm not saying it was June, but someone gave them the song. แผนโปรโมทตามนั้นเลยนะ ฝากด้วยแล้วกัน Ooh.
ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าตึกมาซะหน่อย He really คุณก็ don't ไม่ได้ care. บอกให้ใครกันผมไปข้างนอกนี่ครับ พี่ไม่ได้เห็นเธอเป็นแบบนี้นานแล้วนะ นับตั้งแต่วันที่พี่บอกว่าจะไม่ทำมาสอีก เพราะคุณเอาเพลงของมาร์สไปให้คนอื่นไง เพลงที่คุณบอกคุณจะไม่ซื้อมันด้วยซ้ำ เทม I want you to know that everything you say right now, I'm hearing Hey, with let me say like a snake. มันเป็นเพลงของค่าย ฮะ ได้ไงอ่ะ ผมแต่งเพลงนี้กับดีแลนด้วยซ้ำนะ It's in the contract, ain't it? There's some contracts. They're always gonna get you. บนโจทย์ของ Warner ภายใต้สัญญาที่เธอทำอยู่กับ Warner ทุกเพลงที่เธอกับดีแลนแต่ง มันก็จะเป็นสมบัติของ Warner Winner. Yep, that would do it. That's it right there. เพราะฉะนั้น Warner Oh, ก็มีสิท please. ธิ์ที่จะใช้เพลงนั้น ไปทำอะไรกับใครเมื่อไหร่ มันก็เป็นสิทธิ์ของ Warner ไม่ใช่หรอ Always read the contract, guys. นี่เธออย่าบอกนะ ว่าที่พวกเธอรวมตัวกันน่ะ ก็เพื่อที่จะฟื้นคืนชีพเพลงนั้นมาต่อรองกับพี่หึ Pockets. เธอก็รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย พี่ว่าเรื่องเนี้ย เราคุยจบไปกันตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ I don't like you, but I love your girl boss energy. เพราะผมเชื่อคุณไงว่าเพื่อนผมไม่เอาแล้วอะแต่ที่ไหนได้ ทุกคนยังอยากกลับมาทำอยู่ แล้วผมก็อยากให้คุณได้เห็นว่าพวกเราทำกันได้ และอีกอย่างเราไม่จำเป็นต้องทิ้งใครสักคนเลย เพื่อที่จะประสบความสำเร็จอะ งั้นไหนเธอลองบอกพี่มาสิ ว่าที่ว่าประสบความสำเร็จของเธออะคืออะไรหึยอดขายเหรอ หรือว่า engagement งาน BA เหรอ What's a BA แล้ว job? ถ้าไม่ใช่มันคืออะไร มันก็คือการที่โลกทีพ็อปจะเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการเพลงไง I don't know what that means, friend. เธอนึกว่าการที่พี่แยกเธอออกจากวงมาสเพราะเธอขายได้เหรอ การที่พี่แยกเธอออกจากวงมาสเพราะเธอจะเป็นคนที่ทำให้ทีพ็อปไปไกลกว่าแค่ในประเทศ เธอคือคนที่เกาหลีเลือก ดังนั้นนี่จะเป็นโอกาสที่จะทำให้คนหันมามองทีพ็อปได้ และไอ้มูลค่าที่เธอกำลังจะสร้างอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เม็ดเงิน แต่เธอกำลังสร้างวงการเพลง และไอ้สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ เธอกำลังทำให้บริษัทเสียโอกาสใหญ่ I hear you, นะครับ but I do not believe you. เธอรู้จักพี่ดีนะเทม และพี่ก็รักวงการนี้กว่าใคร และพี่ก็มองไปข้างหน้าเป็นภาพใหญ่เสมอ แล้วถ้าภาพใหญ่ของผมอะมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอะคุณบอกผมเองนี่ว่าสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดอะคือโอกาสของดีพ็อปแล้วผมก็เชื่อด้วยว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ไปได้มาสพวกเราไปได้ทั้งวงคุณจะว่าไง Big fat no? แต่เขาต้องการแค่เธอ ในสัญญามันมีแค่เธอ เพราะที่ผ่านมาคุณลงสปอตไลท์แค่ผมไง แต่ว่าถ้าครั้งนี้อะผมทำให้สปอตไลท์มัน Are กว้าง you ออก bending so you don't break? ทำให้เห็นทุกคนชัดขึ้น เด่นขึ้น This is an interesting development for my day. I'm gonna be honest with you. ถ้าคุณอยากให้โลกเรามองทีป๊อปอะผมว่าเป็นวงอะโลกจะสนใจมากกว่าเดียวเยอะนะ Depending on the group and the solo artist, you are not incorrect. ไหนลองว่ามาสิ I still don't trust it. I'm gonna be honest ผม though. จะทำเพลง I don't trust a lot of people in this show. ถ้าเพลงของผมชนะเพลงพี่ไอซ์และติดอันดับ1ทุกชาร์ตผมขอให้พวกเราได้ไปทั้งวง แล้วถ้าเธอทำไม่สำเร็จ เธอจะกลับไปทำตามสัญญาเดิมใช่ไหม ได้ครับ See, look, it's this kind of thing that can go very hard left for us แต่เธอ because รู้ the ใช่ไหม details. ว่างานเนี้ย Warner จะไม่ช่วยอะไรเธอเลย When did you do it the first time? We had a whole plan until you messed it up.
Like a whole plan. Now we gotta do it again. That was 30 days of planning that we will never be able to undo. 30 days in which I didn't get to go to the movies with my man. Do you see the issue? ไอ้เบอร์กูคุยกับใครเรียบร้อยแล้วอยากให้มึงช่วยหน่อย ถ้ายังรออยู่โรงหนัง ไม่ต้องรอหรอกนะมันน่าจะลืมไปแล้วว่านายกับพี่ พอดีเกิดเรื่องอะกลับเถอะ อย่ารอต่อไปเลย That feels like jealousy talking. I don't know. I don't know. I think the issue is June is in his head. June is June is in his head, and June is in my head and our head combinedly. ไม่ดูหนังแล้วเหรอ ขอโทษที่มาช้านะ Y'all were trying to play me. Y'all got me. I'm not even gonna sit here and tell you didn't, because you did. เรายังทันเข้าไปดูไหม I don't even เพ care. ราะว่าแกวิ่งกับเรื่องเพลง I don't miss previews. We missed the previews. We ain't watching this movie. Sick, I'm playing. ไปถึงแต่เรื่องของพี่อ่ะ ก็สำคัญเหมือนกัน Thanks, friend. Feels bad. ผมไม่อยากผิดสัญญากับพี่อีกแล้วอ่ะ This feels like an I can do both situation. Yeah, because his last one kept breaking promises, so I appreciate that, friend. I do. These one-armed hug things are getting real cute-like. You gonna end me on this? Is that gonna end my day? I'm gonna take it. I'm gonna take it. มึงไม่มีไอเดียจริงๆเหรอวะ ชีวิตมันวุ่นวายขนาดเนี้ยมันคงจะมีไอเดียหรอก แต่ก็จริงนะพี่เทม ระวังจะเสียทั้งเพื่อน เสียทั้งงาน ทำไมกูต้องมาเล่นเกมโง่ๆกับมึงด้วยวะ แล้วไหนอะเรื่องเพลงที่บอกว่าคิดออก ก็เมื่อกี้ไง เพลง กูว่ามันเข้ากันดีทั้งกูกับมึง แล้วก็กับวงด้วย ผมคุยกับจุนแล้วนะ คือมันบอกอะไรพี่บ้างอะแล้วมันบอกแกว่าอะไรบ้าง มันบอกว่าพี่ชอบ I'm not gonna let y'all get me twice in one episode. That's what I'm not gonna do. So I legitimately don't know what to do in my life. And I mean that so seriously, guys. I'm tired of not knowing what to do with June. It's exhausting. Do we like him? Do we don't like him? Does he have a crush? Does he not have a crush? What is his purpose in life? I'm so exhausted from trying to figure out June. Which I feel like is the point. But they're doing a lot of show and trying not to tell. But at this point, guys, they're basically writing him in like, I don't know, I need a language that we're not currently reading. Indonesian, okay? They're writing him in Indonesian. And I can't even try to context clues this mess. Because every time I think I got it, he writes his letters differently and I don't have it anymore. He's literally slips through my fingers. I'm like, oh! I'm just watching him go. I'm so happy they finally got to watch their movie. That really like makes me happy because I'm a huge movie person, and if we make a plan to watch a movie, we should probably watch that movie or I'm never going to trust anything you say after this point again.
So, nothing personal. But I take my movie watching very seriously. Can't watch a movie without popcorn and my previews. I've tried it. I don't like it. I don't like it. Let's get into the nitty and the gritty, okay? Boss lady, she's about the teapot, and for that, like I said, I've always respected her girl boss. I just don't entirely like the way she's going about it. She feels very shady and undercut, and that's just my personal opinion. You can think about it what you want. You know, you're an individual, and I'm never going to yuck the entirety of your yum, right? I just don't know if I trust her right now. Because I don't. I'm gonna be honest, I don't trust the whole company. Because I knew as soon as she said we own that song, I'm like, oh, y'all need to read our contract. This was a contract thing. Y'all need to reach our contract. But even though she agreed to be like, yeah, you guys do a song, we're not gonna help you, and if you somehow beat Ice, and even though we're not gonna help you, okay, you all can go to Korea and, you know, progress T-pop. Which, in all honesty, I truly do believe will be the next wave in the pop industry. Will be T-pop. I believe that entirely. Because T-pop got some hits, and they just need to get a little bit more international, and they're gonna become right behind Korea. Trust and believe. But right, that's not the point of this conversation. The point of this conversation is that I do not know if I can trust Boss Lady. And honestly, I'm okay with that. I don't need to trust her. I don't even need to like her for real. She's meant to be an antagonist, right? The only thing is, she's antagonizing less than June. June is the antagonist, but I don't think he's supposed to be. Am I using antagonist correctly? I feel like that means bad guy. I might not be using that correctly. Correct me if I'm wrong. But that feels like June is doing like some. Okay, we'll go back to June. Let's do Tempo. Dem is jealous. This whole episode was just jealous Dem. Every 3 seconds. The man couldn't be unjealous if he wanted to, right? I think he needs to say that. Because they were doing so good on the communicating thing until he got feelings. It's like as soon as he got feelings, he went from communicating to not. Which honestly happens. Have you ever had a crush on a friend or on a person for real? Y'all can be talking friendly, do nothing, and then you start catching feelings, and it's like you stop learning how to talk to that person. It happens a lot. So that part makes sense, right? And Bo, the boy's just trying to go to the movies. Poe ain't got nothing on nobody. He's just trying to help them and Mars as best he can. He's trying to get in some solo time with Tim, do his little flirty McFlirt stuff, you know, and he's trying to go watch a movie. I'm not even entirely sure he's trying to work anymore, okay? The man just wants to go watch his movie, which I think might be a problem. Ooh, don't come for me. Listen. The issue that Poe had with Earn, right, is he gave everything about himself to Earn, to the point where his beginning, middle, and end was Earn. Earn broke up with him. Poe lost himself, and he got this. Well, he wanted to get that other job, and he didn't get it, right? And he got this job trying to find himself. Found himself, fell back in love with somebody else. And now, low key, feels like he's doing that thing again where he's giving everything, his time off at work, everything to them because that's who he likes right now. And so on that conversation, I feel like June is doing a little bit more than Dem, right? Because Dem is focused on the crush. June is trying to focus on making Poe better, which is what you want in a relationship, right? You want your partner to grow with you. You want your partner to expand. You want your partner to help you expand, right? As the partner, you would love to be acknowledged in that, right? Which I feel like was the issue. It was the issue with Earn and Poe, was Earn didn't acknowledge Poe's sacrifice, right? And then we get on this flip side where Poe was like, yes, I thank you, but I'm not sure we're acknowledging June's sacrifice, right? Which then makes you feel bad for June, because baby spent all night trying to subtitle so that he can work on a music video that was not his job. The job he's getting paid for was being done by another person not getting paid, right? And all he got was a thank you and can I buy you candy?
as a secondary decision, because Poe's sole focus was taming that movie. And then June was like, "You don't want to thank me? I helped you out." And he's like, "Oh yeah, I can buy you some candy." Like, I don't know. That part didn't sit well for me. And now June and Poe are gonna get in this, like, I don't know, is it a tiff? Are they gonna get into a tiff? Because they both like the same person. Oh, okay. That's gonna sit with me for a second, because I know that I want Tempo together, right? But if I look at it from an objective standpoint, June Poe make more sense. Not because they should be together, but in the fact that it feels like June is trying to be more for Poe. He's almost going out of his character for the character that we know him, which is, to be fair, could be a character he's portraying to his friends and not his actual character. So I hear that. And so the version that he's giving to Poe could be his true version when he feels appreciated or noticed. Because to be fair, in the group right now, he's seen as the goof off, the lazy one, the second choice. He's seen as the second choice. Tam is the main vocalist. He's the sub vocalist, and then everybody seems to have a job position and basically purpose except him. When they were giving out jobs, and they were like, "Oh, what are you gonna do?" And then he gets the music video, which honestly could have been a moment for him to kind of do something, but I think he either has a crush or he was so focused on diverting Tam's crush or helping Tam. I don't know I think the issue is I don't know his purpose, his reason. Like, everybody else has a point, right? And I feel like June's point is gonna come slap us in the face sooner than later. But it's this back and forthness that's kind of making it a very interesting conversation. Because usually we get very cookie cutter roles. Like, most of the time, people pretty much have their position in the shows. You can play around with some ideas, but for the most part, we know why everybody's in a show for what reason, right? I think June is the first character I can think of where I've spent majority of the show trying to figure him out. Because we're on episode 7. At this point, in most shows, you already got the characters laid down. You're waiting for somebody to betray somebody, but for the most part, it's pretty clear. The betrayal, even though it was a fake betrayal, happened way earlier. So now I'm just like, why are we here? But not in the sense of like, why are you doing that? But like in the legitimate, I need the answer type of way. Because I don't know. And that's fun. The not knowing is fun. It's causing fun conversations. I just don't know. I don't know if you guys saw this earlier, but I was pointing at the oh please. I got this cup. It's the Liz McGuire cup. I'm very excited about it. Anyway, I'd love to hear your thoughts. What's everybody thinking? Let me know in the comments. I'm curious on viewpoints of this. But yeah, that's all for me. I'm sorry for the lagginess. I think I need to get a specifically streaming computer now that I'm doing things differently, but we shall see. I'll see you guys next time.